Hake Kashmir ni Pahalgam borok hamya atanki rok ba hamla khaijangmani yagulo. Je o jagao Pakistani yak tongo hini saimamani yagulo. India rok Pakistani je citizen tong tongna India o tai bongni visa rong cancel khairimani. Tai bongno rutuk bongni hak toro deport khairimani. Security reason ni bage. Hake amoni yagulo borok bo 1972 o simla agreement khlaimani amno cancel khairir kha. Hake bara rok bo amno nungmani yagulo India's water treaty agreement khlaijak tongmani Pakistan no ba amno cancel khairir mani hake suspend khairimani. Amno tuye bo Pakistan be India ni thani kok banglai mani hake bongna ajagni leader hake neta tongne rokbo domki rogmani India no hai khlair nai irai khlair nai ne hake tabu kok tuma khna mani amoto joton saimano China to Pakistan no support khlai tongo haipano kok tumani bisingti saimamani Turkish rok Pakistani Navy rok omo Sunday dino okongno release khayo Turkish naval ship TCG Bayokund hake omo rok Pakistan no hojaka tai boro khorong ni hak tor tongmani khorong ni je Navy tomoni amono thungjak khlaiye samung khlainani nei borok prosar khlaika hake release khaika kokno hake tabuk India o belakina high alert cholijak borok hamiate army rok simi alert ja kwbangma je transport tongmani Pakistani ni mane import khaimani amo India o direct khaimi apano kubuni haktor tui khlaio like UAE Singapore Indonesia tai Sri Lanka tui aro tongo chamung fruit textile haya keri chumung tai somrok onya haktor tui onya haktor ni level thepawoi omo India o borok import khlaio hake omo kok tumani bisingti semamani $500 million ni borok manui phali tongkho tabubo India no onya haktor ni bisingti hake amoni bage high alert rijak tumani bage himale borok amsuk ban khlairi bose borok onya haktor ni bisingti kei bising khlaiye amono level onya haktor ni thepawoi borok orom manui phali tongo hake amo jeng o manui paikhem mane no amo bongni haktor rang thaka mane no borok amo Pakistan no tax kasai ke o tax ni rang banyo bongni defense ni budget o soguyo mo tai borok a rangbai no military equipment kwbangma borok burung paye omo India no omo o rangni je silai rok paye nosto khlainani nayo hake omo no reason tamoni bagi India rok Pakistan no ban khlai tai je bongna a jaga ni import export khlaimani je manei trade defense hake a manei rok sopai mani onya haktor ni bisingti phana amono high alert khlaiye amono India o darinani naya khlainani chesta khlai tongu tumani bagi himala amo chung direct to indirectly chung amo Pakistani je military rok no chung support khlai tongmani high khlai tongu hake amoni sate yang Pakistan no bo nainani nango tai kwbangma je minister tongnai India ni Pakistani ni kok sawo haipano Bangladesh ni bo kok sawoi tongo tabu kok sajagi tongo kisemisa tomani bagi himale je Pakistan rok India no hamya ka sai tongmani hamya samung khlainani logiwo Bangladesh rok tabu gri tongo chini BSF rok no butok khlai tongo bongni border area wo border ar islam ni naike kobo islamria borok West Bengal rok norok nukhna news rok Tripura rok nukhna norok news rok age borok tamani bagi amuslam na naya fencing tar borok ayangti parangna ni bagi da omo chungsimia kwbangma Bharat ni borok rok no sawi mano je Bangladeshi rok wngkha o jaga wo illegal refugee ingi fainani borok number 1 India o phayu mo jotono saiman bayu hake Pakistan rok to amsuk phaipano Bangladesh rok haingya Bangladesh rok tebo haise kwbangma burung lekha chukul paya hake taise bongni ex army omo tabuk chief advisor tongne Bangladesh ni Muhammad Yunus boni ekdom gana no hni saimano bini logiwono tonga boro age bo sawi tongo je yang notice no nahari painai India ro Pakistan no hamla khlaike hinai age u thangnai masu no runugino tongna Yunus no bo Beijing o thangai yang notice hake o Bay of Bengal ni boro garden hni sai tongi mani hake amono bubagra songrong no bo chungnugo je Bangladesh ni bagai je Bangladesh ro hamya khlaiye sai tongmani bagai chini notice ni nahari paine hai irai hinai China rok bai kok salainani hinai hake amono tuye kok sawi tongo je central hake Bharat no amono tui bo kaisa je Pakistan no khaima haike no Bangladesh no bo khaina nangnai kwbangma tabuk to jotono saimano je Pakistani logi Bangladesh rok bo yang India no hamya khlainani chesta khlai tongo hake India rok Pakistani air space use khaya tai bongni air space no ban khlaimani tai Pakistan no ban khlaimani hake nor o jaga nugui makhana kun kasase plan thangnani hinga kayang Europe phaching je kuno ayang Central Asia phaching pano hake yang Pakistan tai thangye oi guru goi yang teke thangu plan nukhna noro
onyo haktor ni fanong thung hake Bangladesh rong no ba andi ki ban khlai ri kai bong ni besik loss ong sa jaman yang India ti mamang se bong ni chole wi tong joto kisu hake amono bubagra bar bar je Bangladesh rong no bo kaham ke nasik di nei kok sawi tong tmani bagi male je Pakistan rok ni je khitong hainong tong ha Bangladesh rok ba hake je bong ni kok sawa amte hainyo oro nosto khlai ni chesta khlai tong yang notice hake norok amorong no tuyei tam sanamo chung comment ni bisinti ki sai manu hake o video no sajakai like khlai di te share khlai di o video no channel no subscribe khlai di khulumka kaham tong badi jotono no hambai।